Idamay niyo kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Panhuybes nga edisyon, kapartner niyo ha Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. And kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Huybes nga adlaw? Patapos na kasi, ano? I hope nagin mabinungahon. Oo, and mga daugan pa naman kita yana, no? Hain kuno aton daog. Syempre, nagdaog kasi an aton kuan, an aton Pinay player ha Canadian Open, no? So, again, malipayon nga pagkaharampang. Labi na aton mga nagkaabot na ngada haton ira tagsa-tagsa nga panimalay. An mga tikang ha trabaho, adton mga tikang magpakabuhi. Pero para haton aton mga kasangkayan nga nagpapakabuhi didi haton mga merkado, buhi hira yana. Busy. I mean, ano, kasi an iba antes uuli, kailangan humapit ha merkado. Di ngani didi daman ha sawa nga area, kay kinahanglan may-ada pasalubong. Di ngani siguraduon nga may-ada talaga paghaharampangan, ano, yana naman nga pangiklop. Basta, inspirado kita yana, dara haton giupay nga resulta haton National Bank Open 2026. Yes, ni Alex Eala kontra kan Alycia Parks. No? Pinataob talaga niya. Pero una ini hiya nga ginperde dida haton early han yana nga 2026 dida haton Miami Open. So, nakabulos, ha, an aton Pinay player. No? May-ada na kita 21 minutos sa nakalabay han alas 5. And syempre, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para hiton gusto magin ka-partner kita. Para hiton aton waray bayad nga ballroom dancing, ano? Diri na pa naman nimo kinahanglan magliwan, no? Diri nimo kinahanglan mamasahe. Diri nimo kinahanglan mag-lipstick. Magpabaysay ba, no? So, magandang afternoon, labi na iton aton mga kapartner yana nga oras. Sugad kan Ali Alejandro Elacher, ate, happy watching and listening. Shout out ngadto han Makabato family, Padwal family, ha Barangay Alang-alang, General MacArthur, Eastern Samar. Yes, mga taga Gen Mac, maupay nga kulop. Ano daw la iton upay dida ha iyo? Ay, oo, may-ada la. Sakop ata kamo. Sakop ba? Diri kasi actually, di ko na la i-mention. Sige, ngadi naman kita para ton aton mga ikasi government employee. Aton mga magtratrabaho gobyerno, nga aton insurance, ada GSIS, nasiring aton GSIS nga as of August 6, 2026, aton GSIS naka-refund hin 9 billion ngada hin 500,000 nga balik ginhawa to beneficiary sakop la hin 24 dias. Imagine, 9 billion, ha? In just 24 days. Aton igin-uli aton mga bayad anay, aton mga loan. Ha ilarom haton balik ginhawa two nga program. Kay mando adto, ano, han aton naman na Pangulo nga makahatag hin napapanahon nga financial relief ngada hiton mga Pilipino. An dako naman talaga aton nagin bulig ha aton, ano, nga nagawas nga waray anay kita babayara hin haros unom ka bulan dida hiton aton mga obligasyon, mga kautangan ha GSIS. Kasi iginbalik nira, ano? Kanan 6 months, una an 3 months, another 3 months. So, kanan unom ka bulan nga aton monthly amortization para hiton aton magkaiba-iba nga klase nga loan, in iginbalik ha aton. Asya nga inabot kuno hin 9 billion pesos in just 24 days. Ha nag-avail hini nga balik ginhawa two program nga maabot hin 500,000 nga mga miyembro hiton GSIS, ano? Aton mga kwalipikado to nga borrower nga ma-recover aton ira dati ipinanmayad nga monthly loan amortization, pinaagi aton refunds nga credited directly ngada aton GSIS card. No? So, ini nga refund in nakahatag ha aton hin kadugangan nga pundo para haton aton kadagmitan nga panginahanglan. No? Samtang padayon naman kita magbabayad ha ilarom hiton original term. So, imbis nga magbayad aton refunded amortization, aton mga nakahiram, in simple la nira nga kukumpletohon adton ira pagbayad. Corresponding extension hadton term loan o loan term, ano? Julius Erazo, thank you for the hearts. Ate, watching from Taguig City. Oh, mauran la gihapon kamo dida. Didi kasi ha aton, ano, in han yana nga adlaw, parehas la gihap hin kuan, summer, adton kapaso, no? Didi ha aton. So, kon didto ha iyo, gin-uuran, dapit didto ha Luzon, labi na iton Northern Luzon, iton iba nababaha, ano, dara hadton bagyo. So, ha aton naman didi, gipasoy iton aton naman panahon. So, hi Julius Erazo is watching from Taguig, National Capital Region. So, ingat na la, no? Nasiring naman, magpabilin kuno hiton tagsa na la nga mga puray-anan kon diri importante iton lakat ta. Kay syempre, nananarabaho man, nagpapakabuhi, di ba? Kasi diri ka naman talaga didto mabubuhi ha syudad kon diri ka magtrabaho, di ka kumiwa, no? Uy, may-ada billboard. Adton naawat an kinabuhi nga student athlete nga hi Rene Clert Bobet Baterbonia, iginpagawas ha mga billboard didto pa gud ha New York daman, USA. No? Tribute ha mga billboard harani hiton Times Square. Sunny Bahi, upay nga kulop te, watching from Angeles City, Pampanga. Nako, mauran gihapon, ano? Sige, sige. Basta, hirot na la kamo dida, no? Kasi may-ada liwat ngani mga, may-ada mga natabunan kaya hin mga landslide, no? Oh, adi naman, para ton aton dida mga barangay SK officials, may-ada gin-file nga bill hi Senator Escudero. Nag-i-extend hiton term hiton barangay ngan SK officials ngadto hin 5 ka tuig. Aton, di ba, tulo la ka tuig kamo? Oh. Himuon nga lima kon maaprubaran, makapasa. Magin balaod adi nga balaudnon. Oh. Grabe didto San Fernando, La Union, ano? Iton ira babaha, grabe. So, hi kita dinhi, ano, mapaso iton aton naman panahon didto ha ira, bisan iton ira mga sasakyan talaga na-submerge, no? Haros malampong hiton tubig baha. Ba, kadako hiton problema, ano, hiton nga may-ada mga sasakyan nga mga auto. Tapos, nahiaanod, di ngani nababaha nga nalalampong, dara hini nga flooding nga hiluag. Mizita in Silay. Hello everyone. Shout out dida ha iyo tanan ha Borongan. Lalo na hiton mga kapamilya ko ha Barangay Rawis, Oras. Arteche ngan Borongan. Barangay Rawis, Borongan. Ha Oras, ngan sugad man ha Arteche. Thank you, Zita. Hirot-hirot kamo tanan, pirmi dida. Tagam la pirmi lawas, tagan la pirmi lawas nga bugway. Thank you, Zita. Kay didi ha aton, hain kadto? Kun ato kadapit ha Luzon, mauran, no? Didto ha iyo, didi ha aton mapaso. Hi kami naman didi, nakakasakit ha amon iton kasobra hiton kamapaso. Bisan hi ako parang magkakaubo daman ako. Di may kuda daman sip-on. No? Kasi iton paso nga hin taghom. Hello, Daisy, my dearest friend. Shout out, watch. Ay, Jeddah ka pala. KSA Village Mall. Sige, mahulat na la kami ton imo pag-uli para may nampasalubong. Mizita in Silay. Nag-abroad ngay-an. So, kumusta iton aton mga overseas Filipinos? Yana, National Hospital Week. Aton kilal-on ug pasalamatan iton aton mga medical frontliners ug mga hospital workers. Tikang iton aton mga doktor, mga nurse, laboratory technician, ngada ha mga administrative staff, bisan pa adton mga security guard o utility personnel. Damo nga salamat ha iyo, waray pagkabutlaw nga pag-ataman, pagpaid ug dedikasyon ha kahimsugan ha kada Pilipino. Kamo iton tunay nga harigi hiton kahimtang panlawas. May-ada ka ba kilala sangkay nga nagtratrabaho ha ospital? Pwede nimo hira i-tag hiton comment para mahipaabot naton ha ira iton nga pagpasalamat. National Hospital Week yana. Hi, Dada Leonor. Thank you for watching. Kumusta? Long time no see, ano? Sige, madali na madadaman it kuan, patron ha oras. Thank you, Dada, for watching. Rice and tuna in one can. Mahal. Alright, sige pa iton aton pag-scan. Ano iton mga importante pa nga mga balita, impormasyon, happening ha aton naman palibot. Iton aton naman mga awtoridad, nagpapasalamat kita, no, iton waray daman pagkabutlaw, dedikasyon ha ira trabaho. Adi kita, hi kita, adi kita iton aton mga tagsa-tagsa nga opisina, hira naman aadi ha gawas. Kailangan nira iton pagpapatrol, iton paglilibot, ano, para ma-ensure nga safe kita didi iton aton tagsa-tagsa nga mga lugar. So, salamat gihapon, ano, iton aton mga kapulisan, bisan pa iton aton mga kasundaluhan, labi na iton mga kasundaluhan, ano. It ira tinahos-tahos didi iton kabukiran, no? Uy, nasiring naman kamo. Hin-o ba ito nga ginperde? Hi Alycia Parks, ano nga ginperde ni Alex Eala? Na, world number 3 pa naman adto. Ay, aton dida adto han kanan iya first title. Dida man, kuan da man adto. Makarit da man adto nga player, kay yun ngani, ano, naperde hiya aton irasyahan nga syahan nga uyas. Hi, Ate Madi, Maria Rusti. Keep the faith. So, affected talaga adton bagyo. Hini nga Bagyo Maymay, ano? An Baguio City affected. Thank you, Ate Madi Maria Ruste. Alright, adto naton naman mga kapulisan ha Llorente Municipal Police Station, nagdumara hin outreach program. Nanhatag hin mga school supplies ngan snacks ngada han mga estudyante. Diin daw la ini nga estudyante? Ha Burak Elementary School ha Llorente, ano? So, may-ada mga school supplies, may-ada pa snacks nga ginhatag adto han aton naman mga otoridad, an aton mga kapulisan, ano? Kasi at the same time, nabisita da man hira iton mga school para masiguro nga secure iton aton mga kabataan, iton aton mga teachers. Pakusgon iton kooperasyon, no? Sumpayan ha butnga hiton awtoridad ngan hiton Department of Education. Sige, balikan ta. Pira ba talaga adton daog ni Alex Eala? Adton iya game yana kontra kan Alycia Parks, 1.7 million daw an usa niya nga uyas kanina. Ha pagtaga-energy naman, nasiring hi Energy Secretary Sharon Garin, ano, iya gin-acknowledge an kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. posisyon nga iton mga konsumidor, ano, iton mga konsumidor hiton enerhiya, diri dapat hi kita iton nagpapas-an hiton mga inefficiency, ano, hiton mga provider hiton mga serbisyo. May it be distribution line, transmission line, generation. May it be, ano, transmission, distribution, or generation nga institution, ano? Pero nasiring da man hiya, iya liwat gin nagpahimatngon, ano, nga adton mga cooperatives, amo in diri da man angay ibutang ha sitwasyon nga makakahatag hin hulga hiton supply hiton elektrisidad dida hiton ira tagsa-tagsa nga mga service area. Ano? So, nasiring hi Secretary Garin, tama adton presidente ha pagsiring nga adton mga tawo, diri dapat hi kita iton nagbabayad para hadton mga elektrisidad nga dara hadton mga inefficiency. Inefficiency kuno iton mga cooperative, for example, iton ngani nga mga pinanngangawat nga kuryente, no? Pero nasiring da man hiya, tama da man nga nadiri liwat na iton aton gobyerno nga iton mga kooperatiba amo in mag-aantos da man hin sobra kay bangin da man hira malugi ngan mawaraan lugod kita kuryente dida hiton lugar. So, kailangan kuno balansehon, no? No? So, nasiring didi, Department of Energy ngan Energy Regulatory Commission in napabor hira hiton pagtanggala hiton non-technical system loss charges tikang hiton mga consumers' electricity bill. Ano? Mga non-technical system loss. So, dapat tanggalon kuno ini ha electricity, no? Siguro asya ini adton mga nakakawat. Example hiton non-technical system loss, adton mga nakakawat nga kuryente. Dara hiton illegal tapping. So, dapat diri kuno ini hi kita iton magbabayad, kundi dapat panmilngon iton kun hin-o iton nga mga responsable ngan hira iton pagpabaydon, no? Di ba iton iba nagta-tamper hiton electric meter? So, nagreresulta da man it hiya hin system loss. Pero dapat kuno diri iton igpakargo ha aton nga mga konsumidor, no? Adton mga depektibo nga mga metro nga diri nagana hin maupay, tapos damo na iton consumption, tikang naman hiton usa nga consumer, pero gutiay la iton nahipapatik. Iton nga mga luma nga submeter o hibang nga mga electric meter nga mas hibubo adton ira nahipapatik nga kilowatt hour kumpara hiton tinuod nga nahisupply o nakonsumo hiton usa nga balay, household o negosyo, no? Tapos didi hiton billing and meter reading error, kon nagsayop hadton pagbasa, human error, nga naguti an pag-bill. Pero hi kita didi, digital naman, ano? Nagreresulta kuno hin underbilling. So, system loss, hingangadto iton ha system loss. Ngan unbilled consumption, paggamit hiton kuryente ha mga pasilidad o mga temporary connection nga diri nahibubutang ha opisyal nga database hiton distribution utility, amo nga diri nasusuktan. Asya iton nga mga system loss nga dapat diri igpakargo ha aton nga mga member consumer owner. So, oo nga naman, kasi kon may-ada nangangawat hiton linya hiton kuryente, hiton kuryente, iton nga mga nagtatap ngani, ano, dapat hira iton pagbilngon, kon hin-o it nga mga responsable, hira iton pagpabayadon, hira pa iton kihaan. Diri nga ipapasa nga diha aton nga mga member consumers nga aton gintuturungaan. Pagmala ka, kuani, pagmala ka babayari, ano? So, iyon, adton na point dida nga non-technical nga system loss. So, dapat diri ipinapasa ha aton. So, that way, magsisiguro iton mga co-op, for example, pamiling kon hin-o iton nangangawat hiton kuryente. Kasi di man igpapakargo ha aton. Mahingangada man na hira iton burden hiton pagbayad. Ngahin pati iton paglinis hiton ira linya, no? Line clearing, magigin makuan hira, magigin agsob kay iton ngani nga may-ada mga naduot nga mga kahoy, mga dahon nga diton linya, nagigin kawsa iton, nagkakamay-ada hin system loss. Amo adton aton hibaroan kan GM, no? Alright, mga kasangkayan, ngan yana daman nga adlaw, kuan daman yana, Farm Worker Appreciation Day. So, pagpasalamat daman kita hiton mga magtratrabaho nga naniningkamot, nagtitikos, nagsasakripisyo para may-ada ta pagkaon dida hiton aton mga lamisa, para hiton aton mga magtratrabaho ha uma, an aton mga farmers. Farm Worker Appreciation Day yana nga adlaw. No? So, mabuhay kamo. Oo nga naman, kasi kon ubos la kita mga propesyonal, hin-o man iton ma-provide hiton pagkaon naton, di ba? Alright. 15 minutos na la sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, nasiring, yana, ano? Nasiring didi, bisan ngani an taga Department of Agrarian Reform, ano, saludo daman hira hiton aton mga farm workers, hiton aton mga magtratrabaho ha uma. Kasi hiton aton mga ERB, mga farm workers hiton hira kadak-an, no? So, kon nakakaon kita yana, magpapasalamat kita hin parauma. Magpapasalamat kita hiton aton mga farm workers. Kay yana, amo iton Farmer Appreciation Day. Kinikilala naton aton mga magtratrabaho didi hiton bukid, haton ira kamaduruto, dedikasyon, sakripisyo, nga nagsiserbi nga harigi para hiton aton agrikultura ngan seguridad hiton pagkaon hiton kada Pilipino, no? So, kada hulas igin-aalay para ha aton, para hiton aton nasod. So, angay la, no, nga aton hira irekognisar. Hira iton tinuod nga kusog hiton sektor hiton agrikultura. Importante nga kasubong ha paghurma hin mas marig-on nga nasod. So, damo nga salamat hiton aton mga farm workers, hiton aton mga parag-uma nga waray sawa, no? Hiton pagduruto ngan dedikasyon ha ira naman trabaho. And may-ada na la kita, 7 minutos ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Huwebes nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. May-ada pa ba hinabol? Oy, hi Annabel Igcasinza. Upay nga kulop, te. Daisy Lalosa, na-miss ko po. Shout out, tatay ko, ngan mga kabugtoan ko ha Alugan, San Policarpo, Eastern Samar. Tikang ha Barangay Lambakin, San Miguel, Bulacan. Sige, ito naton news update para gihapon ha imo. Para may-ada ka update bahin hiton hitabo tikang naman didto naman ha San Policarpo. Igso, rap, rap, rapis. Tulo na ka adlaw nga mauran. Didi kuno ha Manila, ate. Sige, maupay nga kulop pa. Ka-ballroom. Tulo na ka adlaw nga nag-uuran didi ha Manila. Shout out didi ha Barangay Dampigan. Watching from Ramon Magsaysay Boulevard, Nagtahan, Sampaloc. And Fausto Campoto, Ensyo. Upay nga hapon, ate, watching from Tagum City, Davao del Norte. Sige, at least siguro maupay iton aton kuan, maupay iton aton panahon nga didapit daman ha Mindanao. So again, ano, dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ngaran hiton amon station manager, hi Ate Rusta Rivera Abunda. Admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon kapartner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aton RA number 12322 nga naghahatag ha Department of Education hin masiluag nga kakayahan nga ma-identify aton mga sadang ngan pinakamaupay nga pamaagi ha pagtutdo para basic education curriculum. Ginpirmahan dida aton August 2, inamyendahan aton bag-o nga balaod an RA number 10533 o an Enhanced Basic Education Act of 2013, pinaagi hin paghatag hin sobra pa nga flexibility ha DepEd ha pagpili hin mga pedagogical approach nga ipatutuman ha mga eskwelahan. Ginmanduan gihapon haton RA number 12322 aton DepEd nga magdumara hin komprehensibo nga parang pag-eksaminasyon ha basic education curriculum kada 5 ka tuig para masiguro nga magpapabilin nga haom, napapanahon ngan epektibo ini para hiton mga estudyante. Samtang 1.59 billion pesos ha sobra 267,000 nga senior citizens dinhi ha Sinirangan Visayas nakatagamtam na han ayuda. Malangpuson nga nahidistribuir na hin 100% hiton Department of Social Welfare and Development Field Office 8, kaupod adton 143 nga mga lokal nga gobyerno ha rehiyon adton social pension program para aton mga indigent senior citizens para aton syahan nga semestre han yana nga tuig 2026. Basar haton urhi nga record haton ahensya, kakulop nga adlaw, Agosto 5, nakaabot ha 1.59 billion pesos adton pundo nga nahipandistribuir dinhi ha Region 8. Nakinabang dinhi an 267 nga mga kablas nga mga senior citizen ha syahan nga quarter, ngan 263,000 naman dida haton ikaduha nga quarter, kun diin nakarawat hin tag 6,000 pesos nga pundo adton kada kwalipikado nga benepisyaryo para hiton bug-os nga semestre. Sumala hiton report han DSWD 8, ini nga ihap haton mga nakakarawat hin ayuda ha kada probinsya para haton first ngan second quarter, amo adton Leyte, may-ada nira 113,000 nga mga senior citizen ha first quarter, 111,000 naman dida han second quarter. Ha probinsya han Samar, 43,300 ha first quarter ngan 42,000 dida haton second quarter. Ha Northern Samar, 35,000 aton benepisyaryo han social pension ha first quarter ngan 34,000 gihapon ha second quarter. Dinhi naman ha probinsya han Eastern Samar ha first quarter, aton mga kinarawat hin social pension tikang han DSWD amo in 31,000, ngan ha second quarter in sobra gihapon hin 31,000. Ha Southern Leyte naman, 28,000 ha first quarter, second 28,000, ngan ha probinsya hiton Biliran, 15,000 ha first quarter ngan 14,000 ha second quarter. Samtang subay haton RA number 11315, aton mga Community-Based Monitoring System Act, opisyal na nga ginagamit hiton DSWD aton datos tikang ha CBMS komo panguna nga basaranan hiton pag-identify ngan pagpili hiton mga kwalipikado nga benepisyaryo hiton programa. Panuyo hini nga pitad nga siguraduon nga mas may-ada basaranan, localized nga napapanahon hiton paghatag hin serbisyo pansosyedad han nasod. Gintagan pahinduan han DSWD 8 nga an malangpuson nga distribusyon in bunga hiton marig-on nga pagsusumpayan hiton ahensya ngada haton mga lokal nga gobyerno para mabaton ha tama nga oras adton panginahanglan haton aton mga katigurangan dinhi ha Sinirangan Visayas. Ha pagkayana, padayon na iton koordinasyon hit ahensya ngada hiton mga lokal nga gobyerno komo pag-andam naman hiton distribution hit pensyon para hiton ikatulo ngan ikaupat nga quarter yana nga tuig. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of